Çok güzel. Bizde de vardı. Şömine. He. Ama bunun camlısından değil. Bu kare, o yuvarlak. Bir de demirden yani. Demir yuvarlak, bu kadar böyle. Soba yani. Büyük pil gibi yani. Buradan böyle boru çıkıyor, böyle evin içerisinde dolaşıyor ısıtsın diye. Sonra oradan da bacaya çıkıyor. Soba lan işte. Ama tahta yanmıyor bunun gibi yani. Tahta yakmıyor. Yani tahta da yakabilirsin de siyah tahta yakıyorsun. Siyah tahta ne? Yani siyah tahta kristal tahta. Siyah. Kömür. Tabu gibi. Öyle. Bir şey diyeceğim. Kaçalım mı? Kaçalım derken babam vermiyor mu? At getireyim mi? At diyor ya. Yok yani başka mekana geçelim mi? Ha, olur.